Hola, hola, gente de YouTube, esta vez traigo un nuevo video. Estás haciendo una tier list de las transformaciones en Dragon Ball Z, desde el normal, el GT y el Super. Entonces vamos a empezar. La transformación del Super Saiyajin fase 4 para mí entra en la A. La verdad es una de las mejores, pero desde mi punto de vista no es la mejor, pero es bastante icónica. La verdad es una transformación que todos los que vimos Dragon Ball GT recordamos, ya que es una transformación bastante graciosa y que le da bastante poder a Goku. La que sigue es el Super Saiyajin normal, el Super Saiyajin número uno. Para mí esta sí es la mejor transformación. Creo que todos los que estamos aquí la recordamos y, o sea, el enojo de Goku después de que Freezer matara a Krillin crea esta transformación, que es bastante buena, la verdad. O sea, es mi favorita y siento que es la más icónica de toda la serie, de todo Dragon Ball Z. Luego sigue cuando Vegeta se transforma en Super Saiyajin número uno. La verdad, una transformación bastante bien, pero yo no la pondría dentro de las primeras, ya que pues esa transformación ya la habíamos visto en Goku y en Vegeta pues, o sea, solo tuvo que entrenar más y la consiguió. Entonces, para mí no entra dentro de las primeras transformaciones. Luego sigue la de Trunks del futuro. Para mí esta es bastante mala. Es cierto que vuelve bastante fuerte a Trunks, pero siendo sinceros, mm, lo vuelve también bastante lento. Y la verdad, eso es más una desventaja que una ventaja. Por eso yo la pongo tan abajo, porque personalmente a mí no me gusta esta transformación. Se me hace bastante mala. Luego sigue la de Gohan, Super Saiyajin 2. Esta me parece bastante buena, ya que nos las presentan en el arco de Cell y Gohan hace un gran papel. Yo en ese momento pensé que la saga de Dragon Ball iba a continuar con Gohan como personaje principal, pero de ahí regresamos a Goku. Pero en su momento fue una transformación bastante buena y que Gohan la haya conseguido y con eso pudo derrotar a Cell me hace sentir que es una de las mejores transformaciones. La que sigue es la de Goku Super Saiyajin 3. Esta transformación no sé en cuál ponerla. La voy a poner acá porque fue buena, pero siento que Goku la desperdició cuando peleó contra Majin Buu. O sea, estaba haciendo mucho el tonto. Entonces no vimos realmente el verdadero poder de esa transformación. Por eso la pongo en B. Pero la pongo delante de la de Vegeta. Luego sigue cuando Goku era niño y se transformaba en un chango. Esta no sé dónde ponerla. La voy a poner en la C. Porque no tenía control sobre la transformación. O sea, sí era muy poderoso y todo. Pero no tenía control. Y eso para mí no le hacía buena transformación. Por eso ahí queda. La que sigue es esta, que es la peor transformación. O sea, si te gusta, en serio, planteate qué estás haciendo con tu vida porque es horrible. O sea, eso de que 10 Saiyajin se tienen que agarrar de la mano y no sé qué. Eso es muy malo, la verdad. O sea, va de último, por favor. Entonces sí, esa no me gusta. Esta del chango la dejo aquí también porque pues es lo mismo, pero un chango dorado, o sea. Esta salió en GT, creo. Pero sí, bastante mala desde mi punto de vista. El Super Saiyajin Blue para mí entra ahí. O sea, todavía no sé en qué lugar va a quedar, pero para mí está alto. Es una transformación bastante buena. Se presenta en Dragon Ball Super y es la que sigue de esta. Pero es súper mejor, o sea, es mucho mejor que esta. Luego sigue el Kaioken por 2 10. El Kaioken se me hace de las mejores transformaciones, ya que es una de las primeras de Goku. Entonces ya la voy a dejar
atrás de la de Gohan. El Kaioken es en sí es la primera transformación que aprende Goku, entonces para mí queda bastante alta y me gusta mucho, principalmente. Luego sigue la de Broly, o sea, la de Broly que lo vuelve el Super Saiyajin legendario no me parece tan buena, pero su película me gusta mucho. O sea, cuando lo terminan echando al sol, me gusta su película, o sea, la recuerdo con mucho cariño. Entonces ahí voy a poner a Broly, o sea, se me hace buena. Esta la voy a poner acá atrás. Ok, la que sigue es Krokoto Kaioken. Este en sí ni lo recuerdo, entonces lo voy a poner aquí, porque no lo recuerdo bien y la verdad no se me hace tan icónico. Esta Baki, desde mi punto de vista, va ahí, ya que, o sea, mucha gente estaba esperando el Ultra Instinto y este Ultra Instinto no perfeccionado, la verdad, no, saben que se me hace mala, se me hace mala, o sea, la que sigue es la que se me hace buena, esta se me hace mala, o sea, el Ultra Instinto más o menos perfeccionado, o sea, queda en el medio, o sea, ni tan bien ni tan mal. Luego sigue el Ultra Instinto perfeccionado. Esta, para mí, es una transformación que casi todos estamos esperando y la verdad nos dio bastante bien. O sea, nos dio lo que pedíamos y fue una buena transformación. Entonces, para mí entra en el top. Luego sigue lo de Goku Black, que se le ponía el cabello rosa. O sea, sin más, o sea, le da mucho poder y el cabello rosa, pero no se me hace tan buena. O sea, se me hace una transformación bastante X, pero que le da poder. Luego está en el D, o sea, no, la voy a bajar, ¿saben? Esta la voy a bajar. Porque, pues solo era el Super Saiyajin Dios con el Kaioken, o sea, tampoco nada del otro mundo. Entonces para mí queda en ese top. Cuando Vegeta agarra el, el Super Saiyajin Blue, pues bien, o sea, no, bueno, lo voy a poner al mismo nivel que el de Goku. Es la misma transformación, o sea, bastante bien, pero pues sale en la película de Freezer, o sea, sin más. Sigue Gohan modo perfecto, una cosa así se llamaba. Me gustó, o sea, la recuerdo con cariño, bien. Esta que sale, no me acuerdo dónde sale, pero no sé, en el D, ya hay que poner algo en el D. Todas estas de GT para mí van en el D, o sea, sin más. Luego, ¿cuál sigue? Broly. Esta de Broly se me hace menor que la anterior de Broly. La anterior de Broly para mí es bastante superior. La película es bastante mejor, entonces bastante bien. Luego sigue esta de la nueva película de Broly. O sea, nueva, ni tan nueva, pero cuando fue nueva estaba bien. Y la animación está muy bien, todo el argumento, pero para mí queda en la misma línea, pero no al mismo nivel, ¿saben? O sea, me gustan, pero me gusta más la primera de Broly. O sea, esa es la que más me gusta. Luego sigue Goku en el Kaioken como por 20 o 100, no me acuerdo. Bien, o sea, esta me gusta bastante. Este Trunks sí me gusta, güey. Este Trunks está mejor. Este Trunks es mejor que este Trunks. Este muy malo, muy lento, tonto. Esta es una transformación que solo se ha presentado en el manga, que es como del dios de la destrucción o algo así. O sea, esta me parece bien. O sea, cuando se anime, siento que va a ser muy buena. Y me parece bien, ya que Goku domina el Ultra Instinto y Vegeta la de Bills. O sea, como buena correlación, ¿saben? Uno destrucción, el otro es más como dejar que los movimientos fluyan sin pensarlo tanto. Bien, bien, bien. Este Broly aquí,
Y este Vegeta de GT en su momento me gustó, pero pues tampoco mucho, ¿saben? O sea, y así queda mi top, la verdad. Pues no sé qué opinen. A mí me gusta cómo quedó mi top. Siento que no haría ningún cambio. Y no, ¿saben qué? Sí haría un cambio. Esta la subiría, porque es mítica. O sea, me acuerdo cuando veía que Goku se transformaba en un chango. O sea, me parecía bien. Pero bueno, esto es todo. O sea, aquí termina mi top. Muchas gracias por ver el video. Si les gusta, den un like, comenten. Y pues nada, espero que les vaya bien. Chao.